Был в лесу живительный родник, леденящий щиколотки душу. Стоило лишь раз в него войти, богатыршей выскочишь наружу. Столько от холодной речки сил, столько за мгновение обновления, что потом весь день еще бодрит лишь одно воды прикосновение. Наша в кране мертвая вода, не живет и сил не добавляет, но доехать мне до родника лютая зима не позволяет. Да, сидим с водою и в тепле, может, это жизнь не продлевает, но такой живительной искры, как родник, ничто не добавляет. Сохранен размер пятистопный хорей. There was life-giving spring in woods. He was chilling by cold soul and ankles. If you ever enter it just once, you'll jump out strong like hero Samson. So much strength from the cold river led. For a moment so much renewal that then it invigorates all day. Just one touch of water adds the fuel. Our water from the tap is dead, doesn't live and doesn't add the power. But to get to that spring fountain head, fierce winter cold does not allow me. Yes, we sit with water and in warmth. Maybe it prolongs our life in years, but to add reviving sparks as those of the stream, tap water can't give here.